Hello, a chàirdean, fàilte air ais. 'S e an-diugh an dàrna leasan againn an t-seachdain air an novel study againn, The Ice Sea Pirates, a tha sinn a' leughadh air getepic.com. Agus an-diugh, a-rithist, tha sinn a' dèanamh an aon rud 's a rinn sinne Dimàirt. Tha sinne ag ionnsachadh mar a bhios ùghdar a' cruthachadh diofar fhaireachdainnean anns na sgeulachdan aca. Rinn sinn sin Dimàirt. Dimàirt, choimhead sinn gu sònraichte air cànan agus air suidheachadh. Nach robh sin ceart? An-diugh, gabhaidh sinn ceum air adhart anns an ionnsachadh againn, coimheadaidh sinn air còmhraidhean, dialogue, coimheadaidh sinn air tòin. Chan e tòn daoine, ach tone sa Bheurla. Ma tha cuideigin a' bruidhinn riut ann an dòigh car snog laghach, 's e tone a th' aca san dòigh a bhruidhinn. Air neo, ma tha iad a' trod riut, 's e tòin eile a th' ann. Tuigidh sinn an diofar eadar tòin. Agus bruidhnidh sinn a-rithist mun tuairisgeul 's cànan, ach gu sònraichte an tuairisgeul a tha an aithrisear, narrator, a' toirt dhuinn. Tha fios againne gur e Siri an aithrisear a th' againne. Agus rud mu dheireadh, coimheadaidh sinn air a' bhuaidh air cànan samhlachd. So sin an ceithir rudan an-diugh a bhios sinn a' bruidhinn mu dheidhinn. Rudan a bhios ùghdaran a' cleachdadh gus diofar fhaireachdainn a chruthachadh anns na sgeulachdan aca. Ceart ma-thà, a-rithist tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn iomadh diofar chaibideil, bho chaibideil 26 gu 30. So na còig dhiubh sin. Agus tòisichidh sinn le bhith a' leughadh, agus tòisichidh sinn le bhith a' coimhead air còmhraidhean. So seo bho chaibideil 26, bho dhuilleag 109. Tha còmhraidhean daonnan eadar co-dhiù dithis no barrachd na sin. Agus ma smaoinicheas sinn mu dheidhinn còmhraidhean agus an fhaireachdainn a dh'fhaodadh iad a bhith a' cruthachadh, mas e còmhradh snog a th' ann, can eadar Siri agus Einar, faighinn eòlas air a chèile, an e rud aighearach sunndach a th' ann, air neo an e argamaid a th' ann? Smaoinich a-rithist mar a bha Erstrom agus Frederick ag argamaid air am Pole Star, agus an diofar bhuaidh a bhiodh sin a' toirt oirnne mar leughadair. Ceart ma-thà, so leughaidh sinn sin. I suddenly noticed Einar behind me, watching as my finger ran over the soft mildew. He looked at me and said, "You think we're poor, don't you?" There was something about him I didn't recognise, something hard. In the way he asked the question, I took my finger away. No? I didn't know whether I was lying or not. Maybe Einar and Iron Anna were poor, but that meant that I was poor too, didn't it? It meant practically everyone was poor. "Is that why you don't want to come stay with us?" Einar asked. "How do you mean?" "You don't think this is a nice place to live, do you?" "Rubbish," I said. "You know very well why I can't stay." Einar nodded. "Yeah, you'd rather go off and get yourself killed." "No, because I have to rescue my sister. Why do you say things like that? I don't want to argue with you like this before I leave." "You won't leave." He sounded angry, but then he smiled and took me by the shoulder. "When you hear what I've worked out, you won't leave," he said. "Just wait." So smaoinich mun chòmhradh a bha sin, agus gu sònraichte an dòigh a bha Frida Nilsson a' toirt seachad a' chòmhraidh a bha eadar Siri agus Einar. I suddenly noticed him behind me. Oh. So bha sin a' cur iongnadh oirre gun robh e ann. So feumaidh nach robh fios aig Siri gun robh Einar an sin. So tha sin a' toirt am faireachdainn caran an-fhoiseil, nach eil? Ò, tha fhios agam gun robh e ann. Dè cho fada 's a bha e an sin? Bhiodh i a' faireachdainn an-fhoiseil mun a sin. Agus gu sònraichte an-fhoiseil, mì-chofhurtail, uncomfortable, leis gu bheil Einar den bheachd gu bheil Siri den bheachd gu bheil e bochd. Ach mar a tha e fhèin ag ràdh, 's e an aon suidheachadh anns a bheil a h-uile duine a tha a' fuireach air na h-eileanan sin air the Ice Sea. Ach mar a sgrìobh Frida an sin, I didn't recognise something, something hard in the way he asked the question. So an dòigh bhruidhinn aige, an àite a bhith ag ràdh, "Do you think we're poor?" "You think we're poor?" He asked in a hard way, accusatory, dh'fhaodadh, ann an dòigh nach robh snog càirdeil mar a bhios tu a' faighneachd air caraid. So bha sin inntinneach. Agus an uair sin nuair a thuirt Einar, "You'd rather go off and get yourself killed." She would get herself killed. mar gur e sin a tha an t-amas a th' aig Siri, agus tha fios againn uile nach e sin a th' ann. So tha sin neònach, am faclan a thuirt Einar an sin. Nan robh e gu bhith a' faighneachd sin ann an dòigh eile, dh'fhaodadh e ràdh, "You want to go off on some adventure in a dangerous place." Ach tha e ag ràdh, "Get yourself killed." Sin neònach. Agus gu dearbh, nuair a tha Siri a' freagairt, tha e ag ràdh, "No, I have to rescue my sister. I have to rescue her. Chan eil duine sam bith eile ann a dhèanadh sin ach mi fhìn." Agus mar a tha fios againne, 's e dleastanas mòr a th' ann do Siri, nach eil? "You won't leave." He sounded angry, but then he smiled and took my shoulder. So tha fios againne, nuair a leughas sinn sin mar leughadair, ged as e seòrsa de ghargamaid a th' ann, gu bheil iad fhathast nan caraidean, fhathast dlùth air a chèile, tha iad a' gabhail cùram mu dheidhinn a chèile, they care about each other, nach eil? Agus tha fios againn air sin, oir tha gàire air aodann, ged a tha na faclan a tha e ag ràdh cruaidh, agus an dòigh a tha e ag ràdh mar gu bheil e feargach, tha fios againn gu bheil, oir tha gàire air aodann agus tha e an uair sin a' cur a làmh oirre. Agus le bhith a' dèanamh sin, tha e ag ràdh, "I'm worried about you." Nach e sin a tha e a' feuchainn ri ràdh? "You'd rather get yourself killed." Ach tha e ag ràdh, chan e deagh phlanna a th' ann, tha e cho cunnartach. So tha comharraidhean cuideachd gu dòigh eile a chleachdas ùghdaran gus diofar fhaireachdainnean a thoirt seachad anns an leabhraichean. The mood, the atmosphere. Sin a tha iad a' cruthachadh, nach e? Tha pìos eile ann a thigeadh ri leughadh a-mach. Tha sin a' tighinn bho chaibideil 27. Agus an-dràsta, thuirt sinn gum bruidhinn sinn mu dheidhinn tuairisgeul agus an tuairisgeul a tha aithrisear a' toirt seachad. So the description that the narrator is giving us. Tha fios againn gu bheil an sgeulachd sin air a sgrìobhadh anns a' chiad phearsa. I, me. 'S e Siri a tha a' sgrìobhadh na sgeòil bho a beachd fhèin. Nach eil sin ceart? So 's ise an neach-aithris, 's ise an aithrisear a tha seo. Agus sin an tuairisgeul a tha ise a' toirt seachad air Seglen. Àite ùr, eilean ùr, far nach robh i riamh na beatha. Ach èistibh ri sin. Toiseach caibideil 27 air duilleag 195. My heart ached as I left Einar. He wasn't the same boy he'd been during those days in the shed when the two of us had worked hard at taming his chick. Now that I knew his motives, he seemed a very different person. But for all that, I was still sad that we had parted in anger. I wasn't used to walking on cobbled streets, and my feet skidded about. What was I going to do now? I had no idea where to go or who I could turn to for advice. I didn't even know which direction my nose was pointing. Everything was new and unfamiliar. So bha sinne an dùil tuairisgeul a chluinntinn mu dheidhinn Seglen. An d' fhuair sinn e? Cha d' fhuair. Dè fhuair sinn a-mach mu dheidhinn sràidean Seglen anns an dà pharagraf a bha sin? Cobbled and slippy. Siud urras. Carson nach tug Siri seachad barrachd thuairisgeul na sin? Oir tha Siri a' faireachdainn brònach, dubh, dubh ach aonarach. Tha i a' faireachdainn duilich gun do dh'fhàg i caraid ann an dòigh nach robh mar a bha i ag iarraidh, agus mar sin, tha an aithrisear an àite a bhith ag ràdh, bha na taighean mòra mun cuairt orm ann am baile nach robh mi riamh, an àite a bhith a' toirt seachad tuairisgeul, tha i ag innse mar a tha ise a' faireachdainn, gu bheil ise air chall. I don't even know the way in which my nose is pointing. Ma thèid sibh air ais gu sin, I wasn't used to walking on cobbled streets and my feet skidded about. So 's e skidded am facal a tha ag innse dhuinn gu bheil iad slippery, sleamhainn, nach eil? Agus a-rithist 's e deagh fhaclan a th' ann, skidded, 's e gnìomhair aig àrd-ìre a tha sin, nach eil? Nise, chan eil e ag innse dhuinn barrachd mu dheidhinn sin, oir tha sin a' tighinn bhon bheachd aice, bho bheachd Siri. Ach a-nis gluaisidh sinn air adhart gu tuairisgeul. So sin aig bonn an duilleig. Fhad 's a tha mi a' leughadh sin a-mach, cumaibh ur sùilean geur airson a' chànain a tha Frida a' toirt seachad, a' chànan a chleachdas Frida Nilsson gus faireachdainn a chruthachadh. At least the cottages looked the way cottages usually do, huddled and grey and blackened with window frames. They had little curtains at the windows, and behind the curtains were little grey old women with hairs on their chins. Pigs snuffled around the backs of cottages, licking at the frozen grey puddles of slush. The sky was grey, and even the children I met had eyes of grey. Abair tuairisgeul. So, dè na faclan a bha a' priobadh a-mach an sin mar gum biodh? Cò na faclan a bha a' bualadh ort? Grey. Cia mheud trip a thuirt i sin? Grey and blackened, little grey old women with hairs on their chins. The sky was grey, the children had grey eyes. Ceithir tursan a chleachd i grey. Uill, 's e facal aig ìre gu math ìseal a th' ann, nach e? Ach nuair a chluinneas tu grey, dè tha thu a' smaoineachadh mu dheidhinn? Chan e facal sunndach a th' ann. A dazzling array of bright colours, bhiodh faireachdainn buileach eadar-dhealaichte a th' ann. Ach tha a h-uile càil a tha seo grey. Dòrainneach, dubhach, duilich. Tha sin a-rithist ag innse dhuinn barrachd mu na tha Siri a' faireachdainn. Tha Frida Nilsson a' toirt faireachdainn seachad anns a' chànan a tha i a' cleachdadh, anns an tuairisgeul a tha Siri a' toirt seachad. At least the cottages looked the way that cottages usually do, huddled together. Tha sin math, nach e? Deagh fhacal a th' ann, huddled. Oir tha rudeigin caran cosy mu dheidhinn, nach e? Huddled together. Tha sin caran snog nam bheachd. Agus a-rithist 's e gnìomhair aig àrd-ìre a th' ann, oir mas urrainn dhuinn an ìsleadh, dè bhiodh sinn ag ràdh? Huddling together. Standing close together. Built near each other. So tha faclan eile ann aig ìre gu math ìseal, so tha fhios againn mar sin gu bheil huddled aig àrd-ìre. Cuideachd chleachd i beag. Little curtains, little windows, little women. Rudan a bha beag. Agus rud a bha a' còrdadh riumsa, old women with hairs on their chins. B' àbhaist gum biodh smiogaid mo sheanmhar mar sin agus bhithinn-sa gan spionnadh a-mach. 'S e rud nàdarra a th' ann nuair a dh'fhàsas boireannaich sean. Pigs snuffled around the backs of cottages. Snuffled. 'S e deagh ghnìomhair a tha sin a th' ann cuideachd, nach eil? A-rithist, mum b' urrainn dhuinn sin ìsleadh, dè chanadh sinn? An àite snuffled, dè do bheachd? Sauntered around? Shuffled around fiù 's, an àite snuffled? Nuair a tha mise a' cluinntinn sin, pigs snuffled around, tha mise a' cluinntinn an snuffle, an fhuaim a tha iad a' dèanamh. A bheil sibhse? Tha sin ag innse dhuinn gur e deagh chànan a th' ann. Ach tron tuairisgeul a bha sin, tha Frida Nilsson a' cur faireachdainnean seachad. Na faireachdainnean a tha aig Siri agus a' toirt seachad na faireachdainnean sin dhuinne mar leughadair. Gu bheil cùisean dubhach, grod, dòrainneach, dona. Ceart ma-thà. Cuideachd, tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn a' bhuaidh a th' aig an tòn, the tone of the piece. A' bhuaidh air sin, the effect the tone has on us. So, le bhith a' cruthachadh faireachdainnean, tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn atmosphere and mood. So bha sinn a' bruidhinn mar a bha le Siri, gu bheil cùisean dubhach an-dràsta. An àite a bhith ag innse dhuinn mu dheidhinn saiglean, tha i ag innse dhuinn cho beag 's cho glas 's a tha a h-uile càil. Nise, tha sin a' tighinn bho bonn duilleag 197, agus cumaidh sinn oirnn bho thoiseach duilleag 199, so pìos car fada a tha seo. 'S e tuairisgeul a th' ann de saiglean fhèin, èistibh ri sin. As I walked along, I came to an open shop that was more or less empty. The man who sat in the doorway seemed to have nothing but a couple of worn-out harpoons for sale and some unattractive jellied flounder heads in a tub. But right alongside the tub lay a couple of small purses made of a pale leather that looked both unfamiliar and unusual. I felt one of them, and it was soft. The man licked his lips and gave me a sly look. His expression said that I was holding something very special. "Interested?" he asked. "I'm just, what is it? The skin, I mean," I muttered. He leaned closer, revealing his foul brown teeth in a smile. "Something very rare," he said. "I don't think you've handled that kind of skin before, nor have most people. They're not free, if that's what you think." All at once, a great wave of vomit heaved in my stomach. On the ends of the thongs used to tie the purses were what I'd taken of snail shell. They were fingernails. I knew immediately what the purse was made of. I threw it down and rushed away from that vile old man. All I could hear in my head was a small voice crying out, "Nana!" I told myself over and over that it wasn't him. It wasn't my little one who'd been made into a purse. It was someone else. It had to be. I thought I was going to collapse. I found some old packing crates and sat there for a while with my head spinning, and I wept about everything. About the boxes and the hat and the dice, and about people who made purses out of mermaids, about everyone who took more than they needed. Abair tuairisgeul a bha sin, nach robh? An do mhothaich sibh gun robh measgachadh ann de sentencean a bha goirid agus sentencean a bha gu math fada? Agus mar leughadair, gun robh mi a' fàs a-mach à anail, an do mhothaich sibh sin? So, sinn a' bruidhinn mu dheidhinn tuairisgeul mar aithrisear agus an tòn. An dòigh a tha sin a' toirt air diofar a dhèanamh dhan mood, dhan atmosphere. Mar a bhios Frida Nilsson a' cruthachadh faireachdainn às a seo. So, ma-thà, ma thèid sinn air ais gu duilleag 198. Nuair a bhruidhinn mu na ghille a bha sin, the man licked his lips and gave me a sly look. So mar-thà, chan eil sinn a' faireachdainn cho dèidheil air. Bha Siri mar-thà ag innse dhuinn gun robh a bhùth aige car annasach. It looked as though he had nothing but harpoons, nach robh? A couple of worn-out harpoons for sale and some unattractive jellied flounder heads in a tub. Seòrsa de cinn-èisg a tha sin. So tha an duine sin annasach co-dhiù. And then he leaned forward, revealing his foul brown teeth in a smile. Nuair a chuala sibh sin, ciamar a bha sibhse a' faireachdainn? An robh sibhse airson a bhith ann? Cha robh mise. Boo, cha bu chaomh leam sin nas motha. Agus an uair sin, nuair a dh'obraich Siri a-mach dè a bh' ann, ciamar a bha ise a' faireachdainn? Bha i airson cur a-mach, nach robh? Oir b' e cuideigin a bh' ann. Agus gu dearbh ann an Dùn Èideann, ann an cuid taigh-tasgaidhean, gheibh sinn sporanan mar sin. Duilich a chreidsinn. Cuimhne agaibh, well, dh'fhaodadh nach eil, ach a bheil fhios agaibh air an sgeulachd mu Burke and Hare? Well, gheibh, ma thèid thu gu taigh-tasgaidh shuas air George the Fourth Bridge, tha, air North Bridge, gabh mo leisgeul, tha taigh-tasgaidh ann a shin, the Surgeons' Hall, agus tha sporan de Bhurke ann a shin air a dhèanamh a-mach às a' chreachd. Co-dhiù, nuair a mhothaich ise dè th' ann, nuair a thuig i dè bh' ann, she is disgusted, nach eil? Oh, tha i air a suaingeachadh. Agus an uair sin, tha i a' caoineadh. And I wept about everything. So, ma bhruidhneas sinn mu dheidhinn Siri airson diog. And I wept about everything. About the boxes and the hat and the dice, about people who made purses out of mermaids, about everyone who took more than they needed. Tha sin ag innse dhuinn craic na cùise mu dheidhinn Siri, nach eil? So ma smaoinicheas sinn a-rithist gu Blue Bay, cha robh Dadaidh airson a' mhaighdeann-mhara a chunnaic esan a ghoid. Cha robh. Bha, dè thuirt e, rudeigin mar, you just take what you need, or ge b' e na thuirt e sa chiad chaibideil a leugh sinn mu dheidhinn. An uair sin smaoinich mi air Nanny. Bha Nanny airson a bhith coimhead às dèidh Siri, ach cha robh Siri a' faireachdainn cofhurtail oir bha Nanny a' murt na madaidhean-allaidh a bha sin. Smaoinich mi air Einar dìreach an-dràsta fhèin, a-rithist na charaid. Ach nuair a bha esan airson a' bhogle bird a bha sin a chumail, a ghlasadh, gus an dèanadh e iasgach dha, cha robh ise idir toilichte agus a-rithist ruith air falbh. So tha fhios againn gu bheil an rud sin gu math cudromach do Siri, nach eil? Ceart ma-thà. Tha sinne air a bhith a' bruidhinn a-rithist mu dheidhinn mar a bhios ùghdaran a' cruthachadh diofar fhaireachdainnean ann an sgeulachd. An-diugh, bhruidhinn sinn mu dheidhinn còmhradh, bhruidhinn sinn mu dheidhinn tòn, bhruidhinn sinn mu dheidhinn tuairisgeul agus an aithrisear, or 's e an aithrisear a tha a' toirt seachad an tuairisgeul dhuinn, nach e, the narrator. Leis gun robh sinn a' dèanamh tòrr bruidhinn an-diugh, a-rithist, chan eil mi airson 's gun dèan sibh mòran sgrìobhaidh anns na diotaran, ach tha mi airson 's gun dèan sibhse dealbh de The Seglen Arms. Gheibh sibh an tuairisgeul an sin, ma thèid mi gu toiseach an leabhair, innsidh mi dhuibh barrachd dè chaibideil a th' ann. The Seglen Arms, caibideil 28, tha sin air duilleag 201. 201. Agus 's e caibideil rudeigin fada a th' ann. Tha e ag innse dhuinn mu dheidhinn iomadh rud, mu dheidhinn iomadh spùinneadair-mara, mu dheidhinn an t-àite e fhèin. So dh'fhaodadh sibhse taghadh rud sam bith a tha a' còrdadh riut. Tuairisgeul a bha inntinneach dhut agus gun dèan sibh dealbh mu dheidhinn. A man in a grubby apron was drying a mug behind the enormous bar, and I assumed the barrels stacked behind him were full of beer. Tha fìor dheagh thuairisgeul anns a' chaibideil a tha sin. The floor was wet and filthy like a pigsty. Tha fìor dheagh chànan samhlachail aig Frida an sin. The tables were indescribably filthy. Their clothes were patched and so were their faces. Abair metaphor a tha sin. Och, siud math. His face was a mass of boils and he wore a horrible hairy coat so infested with lice I could see them crawling. His hands were short of several fingers. His eyes ran and he looked ill. Tha a' chaibideil sin làn de dheagh, dheagh thuairisgeul. So tagh pìos a-mach à sin, caibideil 28, agus dèan dealbh mu dheidhinn, tha mi a' dèanamh fiughair am faicinn. Mar as àbhaist, bha e na tlachd a bhith còmhla ribh, tapadh leibhse.